Lokal. Balay nga na isayang kat ni Search for Little Mr. and Miss Lawaga 2026 City Ilocos Norte Centennial Arena. Tinasaw na programa kadito yan ay bidaray di talento kan kinasirib dayti daycare learners dito syudad. Naglalaban dayti 80 apares na sinuportaran dagiti naganak dagitoya. Nakoronaan kas Little Miss Lawaga 2026 ni Kobe Austin Bancud manipod iti barangay Daraydaya kan Little Miss Lawaga ni Sofia Jane Baingan iti RMHC Bahay Bulilita. Kabayatan na karaman pa iti aktibidad ti koronasyon ti Infantile King and Queen no sa dinno manipod Cavite Child Development Center inakayawi ti corona nga ni Gabi Ezekiel Alonso kan ti kapareha na nga ni Aliyah Maxine Mateo iti barangay 32 Silapas sa Child Development Center. Daytoy a programa ket paset pailaong ipamulinawan festival ditoy syudad. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.